ولا نرى الخروج على أئمتنا وولاة أمورنا وإن جاروا. Yâ, dâpa' la ka bhâsana dhiyâ. Bânnè kèng tengnget, kèng la padâ ollèna kaidah rèya. Kaidah Ahli Sunnah wal Jamaah, ta' nèngalè kaulâ, ta' netteppaghi bhâdhân kaulâ dâ' ka kalowar amronta' dâ' ka pamimpin kita, naghârâ. وولاة أمورنا, bân pamarènta bhâdhân kaulâ. Ta' ollè. Amronta' ta' ollè. Kudeta ta' ollè. Neng Islam ta' ngollèyaghi. Èngghi. وإن جاروا, sanajjân zalim, sanajjân pamarènta dengghi. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "وإن جلد ظهرك," sanajjân rato jârèya mokolan tengngan kakè. "وإن أخذ مالك," sanajjân ngala'an dhunnyana kakè. Ta' ollè pamarènta berontak. Rèya, rèya. Cellèng, arèya kètab rèya. Arèya, iyâ, dâri Imam Ghazali sè kalowar. Tapè mon èkabâlâ ka rèng satèya, èkalèrowaghi. Arèya akidah kita, ta' ollè berontak ka pamarènta, ta' ollè. Ngritik boleh. Cuman ngritik dengan baik. Tidak melecehkan, ta' co-ngoco, tidak mencemooh, tidak merugikan. Pamarènta èporogi, èpamacet jhâlân, ta' ollè. Cè' yok-ngroyok kadhâ' jârèya. Mastèn lèbât DPR, mastèn lèbât ponapa nyamana sorat, SMS, atabâ WA, atabâ cabis dhibi'. Sowan satèya ka Jakarta. Yâ, jârèya engko'. Engko', yâ. Dhing la ngèdhing sala sèttong ustad ngoca' rèya masalana kabâdâ'ân satèya rèya. Kèng lakar matè'ana rèng Islam. Rèng Islam èpatè'ana, èghântè'ana Cèna laèn arè. Nemmo dimma kabhâr, yâ. Mon kèng lakar nyamana kabhâr jârèya betul, Pak, Pak Kiai atau Pak Ustad. Kakè kowar-kowar è YouTube kadhâ' jârèya nèser ommat Islam è bâbâ. Ompamana satèya masalana vaksin. Ommat Islam kan bânnya' sè vaksin. Lebbi dâri saparo la, sa. Paèkoca' bi' Ustad Tawwab. Satèya rèya mon avaksin kèng èpatè'ana. Dhâggi' tèng 3 taon matè, pas dhâggi' nyamana ghâllu, paèghântè Cèna. Nemmo dimma kabhâr, Ki Wab? Nèser orèng sè marè avaksin, yâ, Bâbâ. Èpasetres, ma', ollèna bânta kadhâ' jârèya. Dhâddhi engko' ngoca' tang atè, "Ustad Tawwab, mon kèng lakar la èpatè'ana ongghu, arapa kakè ma' ta' cabis ka Jakarta? Pak, arapa kakè ra'yat mè' èpatè'ana?" Ta' nèser, mayu entar, Des. Jhâ' war-kowar neng YouTube. Orèng mola la sawaro la. Bân nemmo kabhâr dimma. Dhâddhi, arèya satèya, kè, engko' kala sokor ngoca', "Adhu, ella satengnga." Ta' tao senneng nèngar ayat. Enjâ' sèttongnga iyâ, enjâ' sèttongnga dâ' iyâ, sèttongnga. Dâ' remma sè ta' èkabânta. Arèya engko' abânta masalah rèya, engko' bânnè sakèng engko' malèbâr masalah. Engko' ta' andi' moso è dhunnya rèya. Kèng rèya pas ngombâr è pondhuk pesantren, èpadâ' remma ra'yat rèya, èpadâ' remma naghârâ rèya. Arèya sè kodhu èpèkkèr. Satèya kakè tao la, vaksin rèya mungkin la 60% atau 75% ka attas. La marè la kabbhi orèng. Pas bâdâ Ustad Tawwab sè mangoca', "Orèng vaksin matè korang 2 taon." Èpamoros, kè. Dâri sossa. Mon kèng lakar la ongghu. Arapa ma' ta' ècabisin Jakarta, dhuli pateppa' marè jhâ' matè'ana ra'yat kowa. Mon kèng bohongan, berarti tarwi'ul muslimin, matakerjhât rèng Islam. Dâ' remma hokom orèng matakerjhât Islam? Ngajhi Sullam ra. Matakerjhât rèng Islam. Oh, orèng pamoros. Tèngghâl ngèdhing, "Duh, engko' 2 taon aghi' engko' sè matè. Dâ' remma rèng ana', dâ' remma engko'." Sala ghi' matè korang 2 taon, paghi' ghântèya Cèna. Ma' cè' ghâmpang ajâ. Sèkèya ghântèya tang kennengngan dinna' rèpot, kè. Ma' Cèna sè ghântèya dinna'. Dhâri èso' ta' maso' akal, karna engko' tanda tanya ka orèng sè bâr-ngabârraghi jârèya, siapapun orangnya. Arè Hasan Muayyad. Bânnè kèng engko' rè, bânnè engko' rè kèng ngal-mabângal. Belum tanto orèng la bhendherraghi ka tang bânta. Cuman engko' tanda tanya, mè' ko' tako' mon kèng lakar jârèya. Mayu, kanèserrèn kabâdâ'ân. Mapa kadhâriyâ malolo kabâdâ'ân arèya la orèng. Matè ju'-toju' arè. Sè kèr-pèkkèr. Kè' tabu' mo' samalem ding la ngèding. Jhân marè vaksin dhiyâ, jhân matè korang 2 taon. Kalèbun sè ngabâlâ ka engko' makaè. Wuh, matè engko'. Dhâddhi engko' awasiat engko' ka tang keluarga sè ta' vaksin anu, yâ. Engko' san-massanna, yâ, tang kennengngan ghântè, yâ. Awasiat, yâ, 4 taon. Kan bitong sataon, kan matè adâ'. Mangkana dinna' tang sakeluarga rè kabbhi. Yâ, mola aduh, la, marè kana' kodhu matè, jhân. Yâ, ko' tako' matè. Jhâ' saya keluar dari orèng la ghilâ bâlâkka. Jhâ' rèng ghilâ, sampèyan. Ta' jhâ' bânnè rèng ghilâ. Ustad Tawwab.